dan kami ladan sana jika tak sabuin la tuano la jonan bukan la tuano la dindinoy emang kuayo jawan punio lebih di balane la tuano larang paladang la tuano la dindinoy halo ada tuayo sultan punio ragila matone dun sana la de mamandang de dun sana la risolai ai kalila di pulau Rimbang anala ruson la dinino mati tadabian dun sana rong sikoi ainan ko gawa tulung latimang anan ko doson dun sana ampinan labia la tuano dun sana siang sesone malam tasanang narayu adi mamai sawagadang pamatang indah nakandung oi di mano ai onde kataganang nakandung di manyokini Basuolai manya po indah nakandung oi di malo ati oi mana rusanang lai mana rusanang nakandung ara di manyolai tinggilah bukit si gunung talangan kandung oi bake batan onde jaguang gerai narayu adi manyokini konda untuang de udah bagi amalang yo lalai hoi balun jo kampuang onde kabajarai de udah di mana jadi
ngoi tambangan nana onde batu sangka de udah tambangan nana nakan dua ngoi batu sangka daun lu sayang ngoi kan duang pangku ya lalai oi kini tasera onde bapa dia dan udah di mana jadi kalalawa di pulau rimbang lama-lama ngoi anak rusama mahati tada abia lai mahati tada abia tolonglah sampaikan nangko gawa minta ditimbang lama-lama ngoi nangko dosa ma ampunan la abia lai ampunan la abia tolonglah sampaikan apa bana marau-rau nakan dua ngoi ayatagan nang onde di palupu nakan duang di mana jadi apa bana mambau dakan dua ngoi hati wasenang oi menjadi rusuh nakan duang di mana jadi nang karimba rasanan banyak alaman langoi nandi kakima gunung singgalang lah gunung singgalang tolonglah sampaikan nang kalawan galak nambahnya alaman langoi nang kok rusuh mak di badan seorang lah di badan seorang tolonglah sampaikan kadang mun saji apa tipu baru anakan dua ngoi meresa rupo onde yo barando rakan dua ragu dan dinyo lai wacu bo abai mantagu ande udah oi kabadan ju ola manguruinyo onde manguruinyo de udah di mana jadi nala padam nama dan sahanjo lama langoi nala tinggam baharonyo samiang lai baharonyo samiang tolonglah sampaikan